بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам, маршалла, къинхетам хила шуна, хьай лераме бусулба вежарий. Тахана Дала мукъалахь вай довзуьйтур ду тоба дар бохург хӀун ду. Тоба дар бохучун чулацам хӀун бу? Цунах муха кхета дезаш ду вай? ХӀун маьӀна ду тоба дар бохучух лууш дерг? Тоба дар бохург иза АллахӀе верзар ду. Тоба дар иза ахь АллахӀе гечдар дехар ду. Тоба дар иза лекха волчу АллахӀе верзар ду, ша шен динехь ледарло ялийтинчул тӀаьхьа юха шен дине верзар ду иза. И ледарло яларна дохко а волуш, кхин шегара иза ялуьйтур яц аьлла сацам беш. Тоба дар иза гечдар дехар хилла ца Ӏаш, Ӏесалла Ӏадйитар ду, АллахӀан муьтӀахь хиларе юхаверзар ду. Тоба дар иза муьлхха а харц долчу хӀуманна тӀера нийса долчуьнга юхаверзар ду. Тоба дар иза АллахӀан Ӏеса хилар Ӏадда а дитина, цунна муьтӀахь хиларга вухаверзар ду. Тоба дар иза динехь сийсаз лоруш долу хӀума Ӏадда а дитина, динехь хастаме лоруш долчу хӀуманна тӀеверзар ду. Тоба дар иза АллахӀан ца дезаш долчу массо а хӀуманна, къайлаха долчунна а, гучахь долчунна а тӀера юха а ваьлла, цунна дезаш долчу хӀуманна тӀеверзар ду, къайлаха лелош долчунна а, гучахь лелош долчунна а. Тоба дар иза шегара дийлинчу къиношна а, Ӏесаллина а дохко валар ду, дуьненан пайдан дуьхьа а доцуш, зе духатохарна дуьхьа а доцуш, муххале а ницкъ болчу сийлахь волчу АллахӀан дуьхьа. Тоба дар иза лекха волчу АллахӀе верзар ду, иза оьгӀазваханчеран а, тиллачеран некъах дӀакъастар ду. Тоба дар иза къа Ӏаддитар ду, цунах вухавалар ду. Тоба дар иза яханчу хенахь шегара даьллачун дохко валар ду, хӀинца ша лелош дерг Ӏаддитар ду, тӀейогӀучу хенахь кхин цуьнга юхаверзур вац аьлла сацам хилар ду. Тоба дар иза син цӀано ю, са къинойх дӀацӀандар ду иза. Тоба дар иза жоьжахатин цӀерах кӀелхьарвоккхург ду, ялсамане вуьгург ду. Тоба дар иза массо а адаман кхачамаллин чаккхе ю. Ӏелимчу наха дийцинчу цу маьӀнех девза вайна тоба даран маьӀна, и бохург хӀун ду. Ткъа и муха дан деза аьлча, оцу дешнаш юккъехь хьахийнарг ду дан дезарг. Вай сийдолу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Малх бузехьара малх хьалабалале, хьалха цхьамма тоба дахь, АллахӀа къобалдийр ду цунна иза». Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ХӀай адамаш, тоба де АллахӀе, дерза Цуьнга, гечдар деха Цуьнга. Бакъдолуш ас хӀора дийнахь бӀаьзза тоба а до, АллахӀе гечдар доьху». Иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Стигал хьалакхаччалц дукха гӀалаташ шуьгара девллехь а, аша АллахӀе тоба дича, Цо къобалдийр ду шуьгара иза». Цундела тоба дан лууш верг верза веза АллахӀе, шен ойланца, шен дагца, шегара хьалха дийлинчу къиношна дохко а волуш, хӀинца лелош дерш Ӏадда а дуьтуш, тӀейогӀуш йолчу хенахь лелор дац аьлла сацам беш, АллахӀе шена гечдар доьхуш. Тоба массо а къинойх дан дезаш ду. Тоба дечу хенахь цхьа а къаьстина ламаз дан дезий аьлча, суннатехь деана тоба даран, гечдар дехаран ламаз ду. Тоба деш хилча и ламаз дар ваджиб дац, я и ламаз ца дича тоба къобал ца хуьлу аьлла а дац. Амма тоба къобал хиларан бахьана ду иза. АллахӀе гечдар дехале хьалха цунна хьасталуш, цуьнан дуьхьа Ӏибадат дар ду иза, гечдар дехарна цо жоп даларна дог дохуш, тоба цо къобалдар сатуьйсуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьа а стаг цхьа а къа латор дац, тӀаккха ша и къа латийначул тӀаьхьа хьала а гӀаьттина, ламаз а эцна, тӀаккха ламаз а дина, тӀаккха АллахӀе гечдар дехча, АллахӀа цунна гечдиний бен». ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀара аят дийшира: Вай маттахь иштта ду цуьнан маьӀна: шайна ялсамане лур йолу Делах кхоьруш берш бу, шаьш цхьа вон хӀума дича, я шаьш шайна зулам дича, АллахӀ хьахийна, шайн къиношна гечдар дехнарш. Ткъа АллахӀ воцучо кхин хьан гечдо къиношна? Ткъа тобадаран ламазан куц кхидолу ламазан куц санна ду, кхин хӀумма хийцалуш доцуш. И ламаз дуьйцуш долчу дукхах долчу хьадисашкахь билгалдинарг ши ракаӀат ду иза. Цундела гӀоле дерг ши ракаӀат дар ду. Ткъа ТӀабаранис дийцинчу хьадисехь диъ ракаӀат ду аьлла, цундела гӀоле дерг ши ракаӀат дар ду, ши бисмилла, цхьаъ эттхьиг доьшуш. Луучо диъ ракаӀат дан а мегар ду, диъ бисмилла, ши эттхьиг доьшуш. Ша тоба дар оцу ламазал хьалха хилча дика ду, гечдар дехар, тоба къобалдар дехар ламазал тӀаьхьа дича дика ду, хӀунда аьлча Дала шен дуьхьа ламаз дича жоп даларг герга долу дера. Амма тоба дечу хенахь деша дезаш, ала дезаш долчу хӀуманах лаьцна аьлча, къаьсттина цхьа хӀума деша деза, ала деза аьлла хӀумма а дац тоба дарехь билгалдина. Бакъду, гечдар дехар тоба даран цхьа дакъа хилча, шен маттаца цхьа а олуш, АллахӀе гечдар деха деза. Гечдар дехар хӀора стаг шен маттахь деха а мегаш ду. Цхьайолу хенахь иштта дехча гӀоле хила а мега. Кхузахь тоба даран ламаз деш волчо оцу ламазал тӀаьхьа а, ламаз деш воцучо вуьшта деша мегар ду гечдар дехаран эла аьлла цӀе йолуш долу доӀа, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса хьадисехь деана долу. И доӀа Ӏарбийн маттахь иштта ду: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء بذنبي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Цуьнан маьӀна: Я АллахӀ, Хьо ву сан Эла, Хьо воцург кхин Дела вац. Ахь кхоьллина со, Хьан лай ву со. Сайн ницкъ кхоччу кепара Хьан ваӀдан тӀехь Хьуна муьтӀахь ву со. Со ларло Хьоьца айса динчу вонах. Со къера ву Ахь суна динчу ниӀматан. Со къера ву сайн къиношна а. Ткъа Ахь гечдехьа суна, бакъдолуш, къиношна гечдийриг Хьо бен вац-кх. Иштта оцу доӀанца вай маттахь хьайна хуучу кепара хьайн къиношна АллахӀе гечдар доьхуш, хьайн тоба къобалдар доьхуш доӀа дича дика хир ду. Ткъа дика хууш верг АллахӀ ву. АллахӀ Дала гечдойла суна а, шуна а, АллахӀ къобалдойла вай тоба. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.